100. Yes po. Ano pa? Diyos maray na hapon po. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Dios mabalos po. We all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus.
in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His Save your anointed. people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Who made Savior. heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek Hear our work. prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in this Hear our prayers. prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban.
Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha. Pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan. Asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please all rise for the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. And glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Let us include in our prayers the following intentions. Thanksgiving by Gesmundo family, Sales family, Miguel family, Clarice Lianza, Mr. and Mrs. Joel Granadino and family, for all the blessings ni Maria Ana Bolaños and family. Thanksgiving too by Mr. and Mrs. Melvin Blancaflor and family, by Luces family, Maceda family, and Che Tagibao. Special intentions for blessings on taking the entrance exam in Legazpi by Zachary Dylan Racho. For continuous healing of May Joan and Milagros Gesmundo by Gesmundo family. Special intention by DCS. For world peace by Ava Adornado and family. For work and career, Can Peralta family. For CSC by Mavil L. Lumerio and Salwin O. Buan. For world peace and in honor of St. Jude by Agnes Almonte and family. To pass the medical technology licensure exam by Maria April C. Villas. And for the eternal repose of souls, for the soul of Edmond by Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. For all souls by Gesmundo family.
For Joanna, Miguelito, Honesto Sr. and Alicia by Lodronio family. For Jocelyn by Ava Adornado and family. For Joseph by Abiera family. For death anniversary of Aida by Loni Felameo. For All Souls by Maria Ana Bolaños and family. For Mauro and Cirila by Apuli and Icardo family. For death anniversary of Lagrimas Monica and the soul of Demetrio by Josie B. Rett. And for the soul of Aida by R. Felar Meo. Diyos maray na banggi po, ngunyan Webes sa ikaduwang simana nin Kwaresma. Magtirindog po. Dagdag sa satuyang personal na intensyones, idinudulot ta po ang misang ini para sa katuninongan sa Middle East. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Nagdidebosyon kita ki San Judas Tadeo sa laog kan Kwaresma. Asinan mga babasahon ngunyan, nangangapudan sa tuya sa buhay na simple. An Kristiyano, simple ang pamumuhay, nagmamangno sa pangangaipo kan kapwa. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satuyang mga kasalan, urog na ang mga pagkakataon na nakakalampas ang satuyang pagkabuhay na labi kisa pangangaipo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamikbi kita. O Diyos, nagbabago asin namumuot sa kalinigan, biri ka sa imo, an puso kan sa imong surugoon, tanganing nasagom kan init kan sa imong espiritu, maabtan sindang pusog sa pagtubod, asin mahigos sa gibo. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Ini ang sabi nin kagurangnan, herak man sa tawo na nagsasarig sa tawo, na an paglaom yaon sa mga bagay nin laman, na an puso talikod sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa alang na tinanom, na yaon sa kadlagan, dai nahihiling an karahayan na minadatong. Nag-eerok sa mga alang na daga, daga na daini nabubuhay, daini nag-eerok. Paladan ang tawo na nagsasarig sa kagurangnan, na ang paglaom yaon kiyawe. Siya nakakabaing sa kahoy na tinanom sa pangpang nin tubig, na ang gamot nakakaabot sa salog, daing kahaditan kun minadatong an init. An sa iyang mga dahon danay na berde, daing kahandalan minsan daing nag-uran sa bilog na taon. Daing untok an pagbunga. An puso madaya orog pa sa gabos na bagay, asin maraot. Si Isay an makakatugkad kan sa iyang hilom. Ako, an kagurangnan, ako ang nakakatalastas ka na sa puso, namimidbid ko kung ano ang nasa isip,
Tanganing ikatao ko sa lambang saro, an maninigo, susog sa iyang paglakaw, susog sa iyang mga gibo. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tawo na dai nagsusunod sa hatol nin tampalasan, na dai naglalakaw sa dala nin mga makasaalan, daing nagtutukaw sa kaibahan nin mga paralanghad, an sa iyang kaugmahan yaon sa tugon nin kagurangnan, tugon na sa iyang pinaghuhurop-hurop aldaw banggi. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa kahoy na itinanom sa tampinin tubig na nagbubulos, kahoy na nagbubunga sa takdang panahon, na ang mga dahon dai maluluyos sagkod lamang. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Bakong siring kaiyan ang tawong tampalasan, ang mga ini nakakabaing sa ata na ipinapadpad kan duros, binabantayan nin kagurangnan ang dala nin mga matanos, alagad ang dala nin mga tampalasan, dinadara sa kagadanan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga pariseyo, igwang sarong mayaman na nakabado nin purpura asin lino, asin arual daw, masiram an kinakakan. Duman sa pintuan kan mayaman, igwang sarong tawong makilimos, na anyaran Lazaro, pano nin mga lugad. Daing ibang kinakakan, kundi ang mga rakdag na nahuhulog, hali sa lamesa kan mayaman. An sa iyang mga lugad, dinudulok asin dinidilaan nin mga ayam. Ining makilimos, nagadan. Asin dinarakan mga anghel sa kataid ni Abraham. An mayaman, nagadan man, asin ilinubong. Duman sa impyerno, sa tahaw nin kasakitan, an mayaman nagtingkalag, nahiling sa harayo si Abraham, asin si Lazaro, kataid niya, asin nagkurahaw, amang Abraham, kahiraki ako. Sugua si Lazaro na dumugon sa tubig an sa iyang muro, asin paliputon an sa kuyang dila, hulita ako naglalaad sa kalayong ini. Si Abraham nagsimbag, Aki, girumduma na an karahayan inako mo na kan ika nabubuhay pa. Asin si Lazaro nasa kasakitan, kaya ngunyan digdi siya rinaranga, mantang ika dyan, nagtitios. Lain pa kaini, sa pag-ultanan ta, igwang mahiwason na bangin, na dainin nakakaagi, hali digdi pasiring dyan, ni hali dyan pasiring digdi. An mayaman nagsabi giraray, kun siring, nakikimaherak ako sa imo ama, suguon mo si Lazaro sa harong kan sa kuyang ama, huli ta igwa pa akong 5 mga tugang, patanidan sinda,
tanganing dai makadigdi sa lugar na ini nin padusa. Si Abraham nagsimbag, yaon sa inda si Moises asinan mga propeta, an mga ini, iyoan sa indang dangugon. An mayaman nagsabi, dai amang Abraham, kundi kun may saro na hali sa mga gadan, magbalik, tanganing mag-usip sa inda, masulsul ang sakuyang mga tugang. Si Abraham nagsimbag, kun dai sinda maghinanyog ki Moises asin sa mga propeta, dai man sinda madangog o matubod, minsan paigwang mabuhay, hali sa mga gadan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Punan tapuan sa tuyang paghurup-hurup sa sarong hapot. Igwa po ba kamo sa buhay nindo na mga bagay, mga gamit na sobra-sobra sa pangangaipo? Is there anything in your life that is in excess of what you need? Halimbawa, mahilig kitang magtipon nin mga bado. Sa kadakulan kan mga bado, pipiraman sana ang gusto mong gamiton. O kaya mahilig kitang magtipon nin kakanon, lampas sa pangangaipo, kadakol na tipon sa ref, ang ref nindo garo na museum. So mga natada duman sa restaurant, ipa-take out mi po, pero nalingawan na duman sa ref. O kaya kadakol na mga tipon na mga dilata, naghahalat na mag-expire. Nagtitipon nin mga bagay, tasabi, dyan mo sana, baka kaipuhanan ta. Pero nag-agi na ang 5 taon, 10, 15 taon, never mong kinaipuhan. O kaya, malaog ka sa sarong tindahan, paglaog mo, wara ka man kaplano-planong magbakal nin maski ano. Pero paglaog mo, uy, barato. Kaya pagluwas mo, dakulon kang bit-bit, nadai mo man kaipuhan, color yellow po ba ang tindahan na ni? Kadakul kitang mga daiman kaipuhan, nababakal, kaya sa lawig po kan mga panahon, an sa tuyang mga harong, tambakan na nin mga gamit na wara man talagang tunay na purpose. Dear friends, our gospel today addresses this part of our lives. As in, hinahagad sa tuya to look honestly into this area of our life. Si Jesus, iniistoryahan po kita sa Ebanghelyo ngunyan, manungod sa 2 tawo. Ansaro, mayaman, sabi, magayon, magbado, masiram ang kinakakan arual daw, ang buhay niya napapalibutan nin kayamanan. Rumdumunta, wara pong sinabi sa istorya na ang kayamanan kaining lalaki, kinuha niya sa pangungurakot, dai sinabing nandadaya, ni dai sinabing maraot ang ugali. Ano po ang problema sa tawong ini? It's not that he is rich. Lilinawon ta po ini, puon sa puon, hindi po kasalanan na maging mayaman. Ang kayamanan po kan tawo, hali yan sa Diyos. It's not a sin to be rich. Ang problema po kaining tawong mayaman is that his life became so possessed by the objects around him, by the abundance of his wealth, na nabulag na siya, dahil na nahihiling ang kapwa na nakapalibot. Kaya lingaw-lingaw siya na igwapang second character sa istorya, si Lazaro, makilimos, yaon sa nasa ngaan kan pintuan niya. Mantang siya, pano-pano, patos-patos nin magagayon na bado, si Lazaro sa pintuan niya, napapatos nin lugad. Mantang siya, nagkakakantulong bisis sa sarong aldaw nin masiram, si Lazaro, uto duman sa pintuan niya, nagkakakanin rakdag. Nabulag na kan pangangaipo kan kapwa. Anyway, mayaman ako. Komportable ako. Nagkakaturog ako nin aircon. Bala naman ang mga pobre. Bala naman ang mga tios. Dear friends,
This is what we call indifference. Iyo po ini ang kasalan. This sin of indifference, kawaran nin pakiaram, or simply the sin of omission, day kang ginibo. May kasalan na ginibo, we call it sin of commission. So mga sala na ginibo mong maraot, pero sumarhay na di mo ginibo, is also a sin. Aram mo na marhay ini, nakaipuhan gibuhon, pero dai mo ginibo. Omission, indifference, kawaran nin pakiaram. Ang mga santo po, dakul ang sinasabi manungod digdi. Si Saint Basil the Great, sabi niya, the bread that you keep belongs to the hungry. Pag-igwa ka daang kakanon na tago-tago mo, pero lampas sa pangangaipo mo, bako yan sa imo, sa mga nagugutom iyan. Sabi ni Saint John Chrysostom, not to share our goods with the poor is to rob them and deprive them of life. Magabat-gabat ini, sabi niya, ano man na tinago mo na sobra sa pangangaipo mo, hinakbasan mo sa mga dukha. Pag nanakaw po sa mahihirap, ang pagkuha ng lampas sa pangangailangan, lalo na kung bilyones na ang kinurakot mo, bako yan sa imo, para yan sa dukha. Magabat ang pataramon kan mga santo, but this is the truth. What we possess is not meant to be solely for us. Uuliton ta, na bako pong kasalan ang maging mayaman. Sa katunayan, ang mahal na Diyos, pinapayaman ang tao, tanganing kita ang maging instrumento, aagihan nin kayamanan para sa iba. So that when the Lord blesses you, you are supposed to be a channel of blessings. Maghiras sa kapwa. Kaya ang mahal na Diyos, nagtutugot po na paagihon sa to ang biyaya. Magayon ining pagirumdum, ngunya na Kwaresma. In Lent, we are reminded of 3 pillars. Pagpangadji, pag-ayuno sa kaabstinensya, pero yaon kita ngunyan sa ikatulo na katutok. Ano po ini? Almsgiving, paglimos. Pag sinabi pong limos, bako lang mahulog nin barya, kundi mangnohon ang pangangaipo kan kapwa. Pwedeng bakong kwarta ang kaipuhan, baka atensyon, baka pagkamuot. Pwede man pong maglimos nin pagkamuot, pwede man maglimos nin atensyon. Ang punto, ihiras sa kapwa kung ano ang igwa kita. Dahil pag nakakanood maghiras, nagtatalubo man ang puso. Kaya ini po ang hapot sa satuya ngunyan. Ano ang igwa ako na pwede kong ihiras sa kapwa? Assignment. Aram ko po, pagal na po kamo, pagkatapos ka ini, makommute pa po kamo pa uli, ang iba maruluto pa. Pero ngunyan nabanggi o sa masunod na mga aldaw, assignment, pakihiling po ang bilog na harong. Arin po dyan, anday mo man kaipuhan. That is not yours. It belongs to the poor. Dai mo pagtaguon, bako mo yan. Give it to the poor. Pero lilinawon taman na pag nagtatao, dapat sumaray na klase. Dai po pwede na ang paghiling ta sa mga pobre, tapukan nin basura. Kaya matao, ay, ini na lang, ruluho na, rulubad na, itautan na sa mga dukha. Ikaw nga, hindi mo sinuot, ipapasuot mo sa iba. O kaya, matao duman sa mga evacuees, ang itatao, bridal gown, barong Tagalog, Amerikana. Be, saan nila isusuot yan? Baka mahiling taan mga makilimos, nakabarong. Dahil ang tinauta sa inda, mga arog kaining bado. Sabi ni Mother Teresa, when you give something that hurts you. What is it that will hurt you if you give it? This is my favorite shirt. Na-enjoy ko naman ini. Magayon siguro na ma-enjoy man kan ibang tao. Ining kakanon na ini, dahil pa expired. Pwede ko nang itao. Hindi yung mapanos na. Itao na garo ini duman sa kataid. Pwede bang ibibigay pag hindi pa siya nangangamoy?
You give until it hurts. You give something of good quality. Dahil ang mga pobre, bako pong basurahan. The poor are close to the heart of God. Did you notice na sa Ebanghelyo, sumayaman daing inaranan, so dukha may ngaran, Lazaro. Pagirumdum, na midbid po kan Diyos ang pobre. The poor is close to the heart of God. Kaya pag binabastos ang pobre, Diyos po ang mabalos. Sinusurog kan Diyos ang mga dukha. So let us take care of the poor. Sisay po sa buhay mo ang Lazaro. Sisay sa buhay mo ang nangangaipo nin pagtabang. Iniimbitaran po kita kan Kwaresma sa sarong klase nin pagkabuhay na simple. Resist hoarding. Day po magparabakal nin kadakol-dakol. Saka day magparabakal nin day kaipuhan. Ngunyan na Kwaresma, marumduman ta po lugod na ang gabos na igwa kita, ihinihiras sa kapwa. Iyo po bagaian ang pangadji ta. Lord, bless me so that I can help others. Kagurangnan payamanon mo po kami. Tapag nagyaman na kami, may ikakatao kami. Pero bako lang sa mga mayaman. Dawa po ang pobre, pirming may ikakatao. Aram po nindo iyan. Kandiakono ako, daiman sa pagkumparar kan mayaman, igwa akong dinumanan na sarong-harong pano nin mga gamit. Pinakakan lang po ako. Igwa akong binindisyonan na sarong-harong sa gilid kan dagat, pobre. Mayo nga ning ikakataong kwarta, pero inasikaso ako, nagparapakiistoryahan, bilog na hapon. Mas matinao po ang dukha. Mas matinao ang pobre dahil aram nindaan pagmati kan wara. Kaya pag may igwa, tataong magpasalamat. Hagadon ta po sa mahal na Diyos ang biyaya na mahiling ang kagayonan kan kadukhaan, asin mahiling man ang purpose kan kayamanan. Tawan lugod kita kan kagurangnan nin magkakanigong kabuhayan, tanganing makatao, makihiras, sa satuyang tugang na dukha. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan.
Kagurangnan namimibi kami, pabanalaan sa mong gawi nin sakripisyo ngunyan, tanganing an ipinapahayag sa nahihiling na gawi nin Kwaresma, magkaigwa nin da inahihiling na bunga, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan kanin mabiyayang panahon, natalingkas ang isip sa maraot na kamautan, pakinabangan ninda ang mga agisa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga bagay na nagdadanay. Kaya, kaiba kan mga anghel asin mga santo, sarabay kaming nag-uumaw kan kadakulaan mo. Kagurangnan ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, urog na sa mga lugar na igwang gyera.
tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girum dumasa sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang mga tawong nagadan sa gutom, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kad sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibiuntaan, pamibi kan mga dukha, naghahagad nin kakanon, hali sa langit. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo, di sa daganing siring sa langit. Ansa mong kakanon sa arualdaw, itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli, ta sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. nagmamangno kan kapwa, magpatinaraohan po kitanin katuninongan.
Uya si Yesu Kristo, ang tinapay hale sa langit. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to His power of His love. Amen. Matindog po, mamibi kita. O Diyos, ining mga sakripisyo, magdanay sa mo sa gawi, asin magpapusog man sa mo sa gibo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,612 pesos and 55 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,374 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,467 pesos and 25 centavos. Anakolekta niya to para sa bulanin Pebrero hali sa tada canisters, igwang total na 11,196 pesos and 75 centavos. Sumanga nagbalik na kan sa indang canisters, pwede na po nakuwaon sa opisina ang canister, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Marso. Siringman, si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Paris, Piuduran, Albay, uordinahan sa pagkapadi sa Abril 2, sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kan Chrism Mass sa Albay Cathedral. Kung si Isay man po ang may aram na makakaulang sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya o sa chancery. Ang katiwala 1008, magkakaigwanin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrokyaw, Kudal-Kudal sa Veretas. Sa Abril 11, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi, ang proceeds kang nasabing aktibidad para po sa andurog sa eskwela outreach program. Ang ticket, mababakal po sa opisina. Siringman, digdi sa satuyang parokya, magkakaigwanin kumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga para sa maawot magpalista asin ibang impormasyon manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 1,400 pesos, tulong 1,000 pesos, 900 pesos, 550 pesos, limang 500 pesos, asin 200 pesos. Diyos mabalos po. Dagdag na pagirumdom sa aga po Biyernes, gabus na Biyernes sa laog kan Kwaresma, aldawnin a pag-abstinensya. Kaya sa aga malikay po kita pagkaonin karne, asin man kun bakong pagkaonin karne, ibang sakripisyo,
Ang tuyo ta po, bako lang makatipid sa gasto sa karne, kundi tangani na makapaghiras sa kapwa, asin disiplinahon ang hawak, maglaom sa mga bagay na langit nun. Matindog po, ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pakiduko an payo para sa bendisyon sa Kwaresma. Kagurangnan magdanay ka sa imong mga surugoon na naghahagad nin tabang hali sa imong grasya, tanganing magkamit sinda nin pansagang sa asin pagantabay kan sa imong pangataman. Inihinahagad mi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin sa tabang ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, mangnohon an kapwa. Salamat sa Diyos.